Yawg hlob, tej hnub no kuv tau xav yog kuv xav thiab mas yawg hlob. Wb muaj tsim thiab muaj meej mom tag npaum li no, yog hais tias leej twg tuaj ntawm txoj kev no ces wb muab khuj soj, koj puas xav li ntawd mas yawg hlob? Yawg lawv me nyuam qhe, kuv yeej xav hais tias wb tuaj ntawm txoj kev no ces wb tuaj tos neeg ntau xwb. Wb tsis muaj hauj lwm ua, wb tuaj tos neeg ntau tom tej tog kev no, lawv yeej ua tsis tau li cas rau wb, vim hais tias wb cov txuj ci nws loj heev li lawm. Yuav tsum tau mus sim tso thiaj li paub hais tias wb ob tug ntawm no heev npaum li cas. Yawg hlob, koj yog tag tas li los? Tej hnub no es zoo nkaus wb tsis mag ncaws taw ces zoo nkaus wb nyob tsis tau ib hnub tsaus ntuj li. Wb yuav tsum tau mag ncaws taw rau wb thiaj nyob tau tsaus ntuj. Mus thab ncaws taw rau na. Koj tus qhe ntawm ko hais lus tau raug kuv siab dhau lawm. Yog hais tias wb mus txog tom qub txib lub tsev vaj loog huab tais, kuv mam muab ib lub meej mom me me rau koj yog coj mus txhuam hoob nab thiab ntxuav qhov viv na koj na. Ub, yawg hlob, kuv twb xav hais tias koj yuav muab ib tug tuam thawj tub rog kiag rau kuv na has. Cas koj tseem muab tus huam nab ntxuav hoob nab thiab qhov viv xwb mas yawg hlob. Ub, tab sis yog tsis ua ces ho yuav mas txias thiab rab thiab ces ua los ua los mas. Ub, ua cas twb tuaj ib hnub no lawm thiab cas tsis txawj pom lawv lub zos qhov tsua zaj ne? Tab sis twb muaj ob tug zaj laug loj loj nyob ntawm no na. Tej zaum lawv lub zos qhov tsua zaj nyob tsis deb ntawm no lawm xwb lauj. Pais seb puas ntsib cov neeg tom liaj tom teb los, mam noog lawv seb lawv lub zos ntawd nyob rau qhov twg lauj. Ub, zoo nkaus muaj ob tug tub hluas nyob tod tod thiab. Ub, tuaj ib hnub no tsis pom ib tug neeg li. Zoo kawg tsuas pom nkawd nyob tod, nug nkawd seb lub zos qhov tsua zaj mus tog twg mus lawm. Tuaj ib hnub no sab kawg li lawm thiab. Ub, ob tug npawg, neb puas paub es txoj kev mus tom lub zos qhov tsua zaj yog mus txoj twg mus lawm os? Cas zoo nkaus kuv tuaj ib hnub no es Kuv tsis pom lub zos ntawd li, yog toj twg mus lawm na? Neb puas paub thiab, neb nyob ntawm no na? Yog hais tias koj xav paub, koj los ntaus kom yeej kuv tus yawg hlob no xyov, wb mam qhia rau koj hais tias txoj kev mus tom lub zos qhov tsua zaj yog mus txoj twg mus lawm. Ob tug phooj ywg, kuv twb tsis muaj coob muaj chim rau neb, kuv tsuas yog neeg dua kev, tsuas yog pom neb los noog kev xwb. Yog hais tias neb tsis kam qhia kuv los kuv tsis ua cas thiab. Cas zoo nkaus neb tham lus tau tawg phooj ywg lawm li. Xyuas. Koj ntsej muag ntawm ko, koj heev diam os. Zaum no mas koj yuav tsum pom dab xwb ntag lauj. Koj ntsej muag ntawm ko, kuv twb xav tias koj heev npaum li cas no, muaj zoo li ko xwb los? Ha, kuv twb xav tias koj tuag lawm no, ua cas koj tseem tsis tau tuag thiab? Kuv tau kuv kev, kuv mus kuv kab, neb tus nyob tsis nyob, neb los tos kuv kev, ntaus kuv. Zaum no ces neb yuav tsum pom xwb ntag lauj. Koj ntsej muag saum ko, koj heev koj koob nqis los. Tau kawg, yog hais tias koj tsis nyiam zoo koj ho nyiam phem, kuv mam ua kom koj pom dab ntag lauj. Ha, ua cas koj ho siv tau huab tais qhov tsua zaj cov txuj ci thiab? Koj yog leej twg? Kuv yog leej twg tsis tseem ceeb rau koj. Yog hais tias tseem tsis tau xav tuag, ces kav tsij khiav mus. Yog koj heev tias koj koob nqis los, koj xav hais tias kuv ntshai koj no los? Tau kawg, yog hais tias koj ho nyiam zoo li ko. Ua, yawg hlob, koj ua li cas lawm os? Cas zoo nkaus kuv cov pob txha dam tag li lawm os. Cas zoo nkaus pob ntseg tsis hnov lus li lawm os yawg hlob. Foob pob hnyav dhau li lawm os. Txoj kev thab thab plab yawg hlob. Zaum no ces kuv tau noj nrig ho koj tau noj foob pob ces zaum no ces wb nyob tau lawm los? Wb tau noj ncaws tawb thiab, ces wb mus tau tsev os yawg hlob. Mov ib ce dhau li lawm os, koj nyob qhov twg na yawg hlob? Koj puas tau tuag? Yawg hlob, ua cas koj zaum ib yam tus liab npoj muag ntawm ko lawm xwb na? Raug koj qhov twg os? Puas raug koj sab thiab os? Zoo nkaus kuv hniav dam lawm os. Me nyuam qhiav, zaum no ces wb tau noj ntsaws taw txaus siav lawm ces wb mus tsev os. Zoo nkaus ib ce mob ntsoog ntxaws li lawm os me nyuam qhiav. Os, yawg hlob, ua cas koj ceb ti tag li lawm na, ntshav ntsuj tawm tawm los yawg hlob. Kuv twb xav tias kuv raug sab tshaj koj na, cas koj tseem sab tshaj kuv lawm thiab na. Me nyuam qhiav, wb mus tsev os. Zaum no ces wb tau noj ncaws taw txaus siav lawm os. Wb mus tsev os, koj tsis mus los kuv mus ua ntej lawm na. Khiav me nyuam qhiav, tsis khiav wb tuag tiag na ho. Ob, lawv lub zos no puas yog lub zos qhov tsua zaj ne? Twb tuaj tau deb thiab ntev tag npaum li no li lawm, ces tsis txawj txog lawv lub zos qhov tsua zaj li ne. Thiab lub zos no cas yus nyob tau nphob luaj li ne? Zoo nkaus tsis muaj ib tug pej xeem nyob li ne, los yog tias lawv mus teb tas lawm ne? Ub, sim mus noog lawv seb puas muaj neeg nyob tsev thiab lawv puas paub lub zos qhov tsua zaj seb yog mus qhov twg mus lawm os. cas ho muaj ib tug me nyuam tib neeg es ho tuaj txog ntawm no ne? Ntshe nag hmo pw npau suav zoo es hnub no raug lej lawm pob. Nyob nyob lam muaj neeg tuaj thawj yus ne. Ntshe mus npaj lauj kaub thiab, mus npaj ntsis khob mus npaj ntsis cawv, ib chim yuav noj nqaij haus cawv no lauj. Ub, lwm lub zos muaj ob peb yim no xwb, ua cas pom ib tug txiv hlob nyob ntawm no xwb ne? Los yog tias lawv mus tom teb tag lawm ne? Ub, tuaj ib hnub no sab sab li lawm thiab, mus thov nws ib qho dej haus thiab ua cas nws pheej hais dab tsi tod ne? Ub, koj tuaj los tus me tub, koj tuaj ntawm no es koj yuav mus dab tsi na? Tuaj kawg mas txiv hlob, twb yog kuv los nug koj hais tias koj puas paub txoj kev mus tom lub zos Qhov Tsua Zaj no? Lub zos ntawd nyob rau qhov twg ne? Thiab yog mus txoj kev twg mus lawm os? Tuaj tau ob peb hnub ob peb hmo no es kuv yeej tsis pom lub zos ntawd li, kuv thiaj los nug koj ntawm no na. Ub, tus me tub, koj tuaj nrhiav lub zos Qhov Tsua Zaj no. Ub, lub zos ko ces tseem yog lub zos peb nyob ntawm no ntag los mas. Lub zos no ces yog lub zos Qhov Tsua Zaj los mas, koj tuaj ntawm no ces yog koj tuaj yog chaw lawm. Ub, txiv hlob, lub zos ntawm no ces tseem yog lub zos Qhov Tsua Zaj no los? Twb yog kuv tuaj nrhiav kuv ib tug phooj ywg nyob ntawm lub zos Qhov Tsua Zaj no na. Es ntawm nej lub zos no puas muaj tus lub npe hu hais tias Xwm no na, txiv hlob? Ub, tus me tub, tus hu Xwm no es lawv mus tom teb tas lawm os. Nyob ntawm no tos ib chim tej zaum lawv los lawm los mas me tub. Ub, li ntawd thiab los txiv hlob? Thiab ua cas hauv nej lub zos no es lawv mus dab tsi tas lawm na? Cas tsis muaj ib tug qaib ib tug npua ho yeej tsis hnov ib lub suab qaib suab noog, suab nyuj suab twm li na txiv hlob? Thiab koj cov me tub me nyuam lawv mus tom teb tas lawm los? Yog lawm mas me tub, twb yog txiv hlob laus laus lawm, txiv hlob mus ua tsis tau teb lawm, txiv hlob cov me tub me nyuam cov nyab lawv mus ua teb tas lawm xwb os. Thiab lawv tsis tau los xwb os, tej zaum ib chim no ces lawv los lawm lauj. Ub, me tub, koj tuaj deb deb tuaj thiab koj tus phooj ywg lawv tseem mus tom teb lawm thiab ces ntshe koj nqhis dej lawm pob. Koj nyob ntawm no tos txiv hlob mus ce koj dej tuaj rau koj haus na. Li ntawd los mas txiv hlob, tuaj ib hnub no kuj sab kawg thiab kuj nqhis dej kawg lawm thiab. Ub, ua cas tuaj txog ntawm lub zos no cas yuav txawv luaj li ne? Twb tuaj tau peb plaub hnub kev no, tuaj ntsib ob peb lub zos no, cas lub zos no yog lub txawv tshaj plaws li lawm ne? Tsis muaj ib tug neeg nyob hauv lub zos no hos, tsis muaj ib tug qaib tus npua, tsis muaj ib tug pej xeem li. Los yog hais tias lawv mus teb lawm los yog hais tias lawv mus qhov twg lawm ne? Hab, hlob, ua cas pob xaim yuav ntau tag npaum ua koj lub tsev na hlob? Av, me tub, twb yog hlob nyiam nyiam noj nqaij aub thiaj muaj kab dum no ntau hauv tsev no. Tsaug zog kiag. Txiv hlob, ua cas koj ua li ko rau kuv? Ub, tus me tub hluas no zoo nkaus nqaij tseem phom kawg thiab nqaij tseem ceev kawg. Zoo nkaus hauv nws lub nrog cev zoo nkaus muaj txuj ci ntau kawg. Yog kuv tau noj tus no mas ntshe kuv cov txuj ci mas ntshe tseem tshaj, kuv ntshe tseem tsham pob tw zaj coob thiab los lauj. Yuav tsum tau coj mus hauv kuv lub teb chaws zos, kuv coj nws mus ua party ib hmos zos. Cia li yam ntxhi.